Koko dan Dedek, selamat datang di pos 5. Di pos 5 tugas kalian adalah mendekor kulkas dengan membuat tempelan kulkas. Ya, peralatan dan perlengkapan yang disediakan adalah kain flanel, lalu dakron, lalu gunting, dan alat-alat penjahit. Oke, waktu kalian adalah 15 menit dari sekarang. Jojo, Rachel, apa yang kalian pelajari dari pos sebelumnya? Harus Rachel? Oke, good.